زرف الأول سيقاون نتخدم مع محموح سليمان عزم باش كان تبدا نتبع قطعنا اللي قضية هي كوردي ان دومي طون بلو با ستادير اكورداج ستوندار راكي نخيو هذا لوين سبين كاز فوالا باش تبدا نتبع ابرد نعاود ستاوي فوالا سيز نعاود ستاويت Voilà. Sinon, je connais ce type de note, la gamme un peu plus basse. Peut-être que je vais même faire rapidement. Par contre, sinon. Vous avez remarqué, mais il y a des guillemets, je dirais. هذا قد السنة ثاقين اللي نوت كان السنة اللي كازاكي وكذا ذاقين ensuite on a remplacé pour les débutants c'est pas évident ensuite on a remplacé ce capoeira hop une fois sous forme d'un mèche appareil Allora, come che baggiamo? Guarda. Voilà, donc ça daqui, mas تعاودوا
قلمي هو يوم الدوال مرة جي مو تسعين مرة واجي شو بونس bien ما تتبع donc واجي va être remplacé par ouais donc ça remarque باللي il y a le vide et puis il y a toujours les deux cases عندك donc مكني كنا أنا خارج ضنا قال لقي أوب وقدي ولا لقي كل deux cases عندك donc ça وقتني كاس أوب تنسى الفصل باش تنكزها لقينا donc la façon يعني كان si vous voulez vous amuser voilà mais sinon باش كتزمع ما تتبع bah du moins la chanson qui de faire sur YouTube puis après ça les moments dans de mes tons plus bas et puis la guide كيف par exemple vraiment de faire exactement la farapni mais sur le vide et puis de trucs aqui dans ce cas-là قد تسمع أكبر أجي سنة لكن إلا ما تدين كذا كذا أجي أدفع أنت ذاك كجنز ما تدين تبع عليهم j'espère que vous avez eu assez d'informations de chacun de ces deux thèmes. Et puis à la prochaine.